le ndlela idinga abaxhasi. Kodwa phambi koba ufumane umxhasi funeka umbuze ukuba wake waphoxwa na uThixo. Nete athi andiyazi le nto uyithethayo, uthi andinawahamba nabo. Ndawahamba nabo ngoba ikholwa ummeli kaThixo emva koba uThixo ephucile. Abantu abangekaphoxwa uThixo bacula kakhulu. Naxa beshumayela bashumayela kakhulu. Bangayeki ushumayela benziwa kuba bakaphoxwa uThixo. Athi unkosikazi kaJobi emva koba uJobi ephoxiwe uThixo athi myeni wam yeke ngoba ayisebenzi le nto. Athi uJobi emva koba ephoxiwe unkosikazi elamingqina esemazulwini. Ukholo phambi kokuphoxwa nguThixo alusebenzi na. Sebenzi na. Ukholo kodwa alinamandla. Ukholo phambi kokuThixo akuphoxe. Ukholo kodwa alinamandla. Yaye asinalithemba lokholo. Ukholo oluthembakeleyo lukholo emva koba uThixo ekuphoxile. Uba awukaphoxwa uThixo anawuhamba nawo. Athi uYesu ehlangene nomnyumaba esethi lo mama ndincede umntanam, nceda umntanam. Bawukaphoxwa uThixo athi nceda umntwanam. Athi uYesu kuye andinako ukuthatha isonka sabantwana bam ndisinike izinja. Waphoxeka lo mama, uphoxeka. Kodwa emva kokuphoxwa kwakhe uthi kuYesu kulungile, nezinja zidla ivuthuluka esuka kubaninizo ndinika ivuthuluka. Ukuba awukaphoxwa uThixo asinahamba nawe ekhoneni. Linda ukholo usenza kuba izinto zakho zingahamba. Athi uJobi le nto xa besithi kuye yenza ukholo loThixo mhlawumbi uzakuzeka kokulungileyo. Athi uJobi le nto yenziwe nguThixo akukho ukuba wakaphoxwa uThixo. Yibone awuzohamba. Ajikile amakholwa. Ajikile. Amanye amakholwa akhubekile. Awasenzi nasenkonzweni akhubekile. Ngamakholwa ke lawo athambileyo angazange aphoxe uThixo. Oluhambo lunenhlaba, oluhambo lunenkosi, sesithunyelwa zonke kwayenzeka intando yakho. Manifubi.